Kardom, pini adap birta along pen neli Samira Singh Jainti kethorpi, non birta angton pen arju-ik tha. India Prime Minister Narendra Modi sorkar kachari ningkan throksi kepleng mate adunthu a-term kikhi ningkan hini kechok arni pen pachetongdunsi Aru niphai thomkep arni BJP Socheng Mandal Committee ahin penta talondunsi Hamren rongsopi along kapangthir asai kedeng abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. MLA Rupsing Teron pen japonsi Hamren rongsopi arlo karkok karphek lapen dovai alang ke-ap pen kapangthir asai dengpon. Laso aphi Meghalaya ahoi Langhemphi Forest IB along ta thengpi aklim ke-e padoponthu. Kapangthir lapen thengpi aklim ke-e kesompon nangkok lake laso thengpi pen BJP kacharipon asorkar aphan kaiketa ning kedoverji aphansi sai dengponlo pusi MLA pen pachinipon. Ta pangrup pen abangke nelitum BJP asorkar Narendra Modi abang ningkan throksi a-term lo, abang ningkan patahini achok, ningkan hini kechok pini abangke. Laso katalon bata doponlo to adap District Administration, DC, SP atum pangrup pensi Hamren aton along ta kapangthir asai dengponlo. Lapen adunthu ba dak abang ta nelitum chetongthusi, isi aphurkimo ason. Dak abangke nelitum pangputin kachetong, MDC klengrap atum lapen border chairman klengrap atum pen danglo dak itum thengpi e ta itum padoponlo. A-memory aphan kebongpi pini arni pa. Pancholo. Kapangthir ajai meklong DC Utpala Saikia, ADC Dilip Terang lapen Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar pen chenglok Ward Commissioner atum ta chetongdunsi ardi pidun. Langhemphi thengpi aklim ke-e ajai meklong MAC Rina Terangpi, MAC Pawan Kumar Rai pen chenglok ongdung BJP asong klembangphu atum ta chetongdun. Assam Assembly kilik aphrang MLA Rupsing Teron pen methang constituency lapen Karbi Anglong arat apharman kachingthur asai pen danglok ahoi alam lapen hemprek alamthe aputhak sai keklem ponji aphan kachechak pon do. Laso atengsi Aru niphai thomkep arni MLA kilik haidet pen kechengsi Meghalaya ahoi pillar chirip damdongsi ahoi arat along kahumri dam birta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Ahoi kahumri dam ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kapinkhat atengsi Meghalaya ahoi Daisap along an University kekim kerang ponji aphan adim aklong kelang kapangthek padodam. Prapjin pen Nijang Karbi Anglong Meghalaya ahoi kedai mate Khandulia havar along University kekim kerang padopon pu pusi MLA Rupsing Teron pen ningje. Anparta ahoi arat pen chingki chingvai tekangsi ahoi arat akar-i pen isi asai kedeng ponji aphan ta aning pathe tekang. Ahoi kahumri dam ahut Amreng MAC Rina Terangpi, Kopili MAC Pawan Kumar Rai, Border Chairman Richardson Hanse pen danglok ongdung kethe kiding atum ta chetongdun. Chief Minister mandet Doctor Himanta Biswa Sarma kadokave laso ministry pen kechengsi Karbi Anglong arat aphan anong-e kipipon kechengji kesonni. Isi abangke aeroplane ke-o thailo airport pulo, lapen isi abangke university. Abang kaprek pen laso anong-e nangpipon pon nangpitang atenglo, non abang ta kecheng ponji aphan. Lasi aeroplane ke-o adim airport abangke Langkai anongsi nelitum pethiklo. Ladak kadokave chiri suri sirkep alongle ansi chingvai pon padopon. Pen university abangke ilitum West Karbi Anglong. West Karbi Anglong mota dak border daiklok. Khanduli pusi dak ke amen piponlo, lasi dak chiri suri pho alongle nangji. Lasi pini abangke laso alongle kelang aphan kekim kerak adim kelang aphansi dak Karbi Anglong Autonomous Council dak Amreng MDC lo, Baideo lo, lapen Kopili MDC Pawan Kumar pen danglok border chairman, town committee chairman, vice chairman atum pen danglok border chairman kadokave pangrum pen dak leader ke song ke pen kote ye atum pen langsi adim nelitum langponlo. Non malomso apor aphan birta amung tonpon sena. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak than pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam than ne chechak un-elo. Ajo apor dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24 into 7 open pu. Zero lo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order piklang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Balipathar LAMPS keparlo ration card kave arat atum aphan Aru niphai 30 arni palongni adim adap porphai 11 apor Sarahajan along lapen adap porphai 11 ra achitim apor malom Rongkimi along EM Jagat Sing Engti arideng pen NFSA asang keron pon abirta pherangke Bisu Lekthe pen birta nangpale. Ration card kave arat atum aphan NFSA asang keron asai along Sarupathar BJP Mondol amaiphu Lokhiram Singnar, Balipathar LAMPS akongchunbang Samson Timung, VDC Chairperson barim Kadom Terangpi, UPLA Home Secretary Binod Tokbi lapen Hunaram Singnar pen chenglok penang an kethe kiding atum ta chetongdun. Pini adap birta ke lapu-an si kangton poiklo, domi thakmi, kurvangthu.